Ćao drugari, evo počinjemo novi klip koji će se razlikovati od mojih ostalih putopisa. Ovaj put pričam s vama o nečemu drugom, a to je upravo ugradnja kose, presađivanje kose sa jednog dela glave na drugi, jer sam to radio prošle godine i odlučio sam da uradim još jednom i želim prosto da podelim moje iskustvo sa vama. E sad, mnogo od vas će se sigurno zapitati šta ja imam da tražim sa ćelavošću, ali i sa presađivanjem kose. Naime, meni je ćelavost bila, da kažem, genetska strana, nasledio sam je sa tatine, sa muške linije i generalno sam ćelavio u obliku potkovice, tačno znači ovaj deo kose pred njim je nestajao. I prvi put kada sam odlučio da radim, radio sam upravo velike zaliske. Tako da možda sad ne vidite, ali ova kosa napred meni koja je tu je upravo usađena posle godinu dana rasta. Pokazat ću vam slike kako je izgledalo pre nego što sam uradio samu operaciju. Posle godinu dana, nakon usađivanja kose, kosa mi sad pretežno izgleda ovako. Generalno sam izuzetno zadovoljan uslugom i samim tim činom veoma puno radosti mi je donelo, jer estetski gledajući je dalje sad imam kosu koju nisam imao, ispustilo mi se malo čelo, tačnije izvukla mi se ova lepa linija, ali s obzirom da sam prvi put uradio generalno malo dlaka, odlučio sam ovaj drugi put samo da popunim delove koje su uređene, znači ne pomeram više liniju, to je taj oblik glave koja mi prati, ali mi fali malo gustina, fali mi malo volumen, tako da u ovom putopisu upravo objašnjavam taj deo, tačno pokazat ću vam kako se usađuje kosa na već primljenu kosu, ali i ako nemate da znate, prvi put sam radio identično istu stvar i bio sam ekstremno zadovoljan. Jako sam srećan bio samim rezultatom i nadam se da ću ovim samo dobiti malo veću gustinu da mogu da pravim malo više frizura. Kad sam presadio kosu, mnogo njih me je pitalo zašto sam se odlučio kao pa šta ćelaviš, to tako treba da bude muškarac i to se ne primećuje toliko. Jeste, apsolutno se slažem sa svim tim činjenicama, imam muškaraca koji izuzetno lepo ćelave i kojima prosto to stoji. Kod mene se sve svelo na neko samopouzdanje i ja to smatram tu generalno estetsku hirurgiju sa strane da je dobra stvar. Ne treba samo preterivati, ne treba ići u ekstreme, ali ako se vi osjećate dobro i ako to radite samo zbog sebe, ne da se pokažete drugima, da, apsolutno mislim da je estetska hirurgija dobra i presađivanje kosa sam ja shvatio sa te strane, tako da generalno nemam problem s tim da pričam o tome jer stvarno mislim da je dobra stvar. Isto kao na primjer kada ste bili krezubi i popravili ste zube. Estetski je lepše i po mom mišljenju to su stvari na koje treba obraćati pažnju. Pre nego što nastavim dalje, da znate, pred operaciju dugačka kosa mora da se šiša, tako da moj sledeći korak jeste šišanje strane sa kojoj se uzima dlaka i presađuje na drugi deo glave. Da znate, mora generalno biti skoro obrijana na jedinicu, tako da se danas šišam veoma kratko i ovde i ovde da bi prosto smanjio dlaku da doktor Dejan Rašović može da presadi kosu i da mu ne smeta jednostavno dlaka, tako da sada upravo idem na šišanje i onda nastavljamo klip. I evo sada, kada sam se ošišao, se u suštini može vidjeti koliko meni kose u suštini fali, koliko je meni nekad zalizak išao duboko. Znači, naime, ovaj prvi red je upravo to što sam stavljao prvi put i sada ja to generalno mogu da namestim kao frizuru, ali dalje mi fali gustine, fali mi volumen. Kao što vidite sa strane sam se ošišao izuzetno kratko, otprilike nekih 1 mm, zato što će se odavde vaditi kosa prilikom same transplantacije. Tako da, sutra me čeka taj dan kada idemo na transplantaciju kose. Generalno ne smete da pijete alkohol, ne smete da unosite puno kafe, znači bilo šta što širi krvne sudove i što bi moglo da dovede do nekog krvarenja. Generalno, doktor će vam dati jasnije objašnjenje na sva pitanja koja budete imali. Ono što bih ja savjetovao jeste da prvo obavite konsultacije s njim, da vidite koliko vam vlaka treba, koliko bi trebala da traje ta procedura. Ja zadnji put kad sam stavljao 1500 tih vlaka ili jedinica ili ne znam kako već da to nazovem, otprilike pa pola dana je trajala operacija, to je taj čin. Tako da treba jedan dan da se izdvoji za to i onda da očekujete narednih 10-ak dana dok te ranice su na glavi da imate prostora za oporavak, znači bez nekih većih fizičkih aktivnosti, više odmaranje da se te ranice da zarastu kako treba i generalno bezbolno je, dobija se lokalna anestezija na glavi i generalno ja nisam imao prvi put nikakvih problema, čak tokom samog razvijanja dlake i možda nekad bubuljica se stvori, ali to je veoma bezbrižno i nije alarmirajuće ako se tako nešto desi. Tako da mislim da će ovaj put, drugi put isto biti super, jedva čekam, jako se radujem tome, generalno mislim da će mi poboljšati izgled glave, tako da idemo polako da prekidamo sa današnjim danom i sutra nas čeka operacija. No, evo lep dan danas, sunce se probilo kroz oblake, ja upravo idem do ordinacije gde ćemo obaviti transplantaciju kose, da snimim taj prostor da vidite otprilike kako izgleda. A upravo smo došli u predor gde je recepcija, inače ordinacija se nalazi u jednom stanu i prelepo je, znači čim se uđe osti se ta topla atmosfera domaćinska, tako da umanjuje mi malo strah od same operacije. Jako sam već prvi put bio i uradio jednom opet i dalje operacijski sto, tako da nekako ovaj sam ambijent smiruje i uliva samopouzdanje u ono što sledi. Evo dan dva posle operacije, kao što vidite još uvek mi je mokra kosa zato što na svakih pola sata gledam da prskam ovaj fiziološki rastvor koji mi je doktor dao za čišćenje tih rana. Generalno se danas sjajno osjećam, bez ikakvih bolova, nisam ni uzimao nikakve tablete da se smanji bol. Osjeća se i dalje taj konstantan pritisak, malo se oseti, vidite i ovde otok koji se polako spušta jer sam otok prolazi, tako da današnji dan je generalno dobro, izašao sam napolje, stavio sam kapu tako da mi ne dodiruje ni zadnju, ni ovu prednju stranu same glave, tako da sam mogao da izađem napolje i već da obavim par stvari, tako da nije baš kompletno kućni pritvor. Sve u svemu, sada su dlake i dalje su pod upalom, znači vidi se ta tamnije crvena strana, znači sad je polako počinje da se spušta taj otok i je crveni, ali generalno ne boli, tako da jedna i po noć je možda sasvim dovoljno za neki oporavak. Pozadi te ranice male koje se stvore prilikom tuširanja sam ih ispirao, prvo natopio i potom malo noktima prošao da se više očiste i da ne bude velika rupa na samom tom mestu gde su tačkice, tako da dan dva prolazi savršeno, izuzetno sam aktivan po kući, ne dižem teško, ne naprežem se i dalje, kako se zove, se pridržavam pravila koje mi je doktor uputio, ali generalno je dan podnošljiv i generalno nema problema, tako da čujemo se kasnije. Evo drugari, dan 6 posle operacije koje sam imao posle transplantacije kose. Naime, nakon 6 dana svakodnevnog pranja zadnjeg dela glave i nakon sređivanja frizure, jer sam juče otišao kod frizera da mi popravi ovaj zadnji deo, jer doktor kako je skidao mašinicom malo je bilo neravnina. Sada posle 6 dana vidite, bukvalno se ne vidi da mi je rađeno bilo šta nazad na glavi, tako da mogu da izlazim napolje na ulicu bez ikakvih problema, tako da posle 6. dana skoro se ne vidi nikakav moment koji je rađen na zadnjem delu glave. I dalje prednji deo glave je najosetljiviji, danas je prvi dan kada sam počeo da ga perem šamponom, jer do prvih 6 dana samo sam fiziološki rastvor prskao na glavu, sada posle 6 dana je bilo prvo veče kada mogu da je operem kosu i jedva sam čekao, jer je onako od fiziološkog rastvora bila skroz slepljena i generalno kada bi skidao kapu koju sam nosio videlo bi se da je nešto rađeno, međutim sada kako sam je opravio, kako se ona malo raspuhnastala, bukvalno se ne vidi da je išta rađeno na mojoj glavi, tako da mogu da izlazim napolje bez ikakvog problema i da kažem ne vidi se. E sad naravno ova dlaska će postepeno da raste i da opadne i onda kada opadne iz korena kada izraste nova, to je ta dlaka koja će se primiti apsolutno za stalno i dalje sam ja veoma pažljiv prema ovoj regiji glave, gledam da je ne dotičem mnogo kada se tuširam, gledam da je polako masiram blagim dodirima da se slučajno neka taj grafit, neki koren dlake ne bi iščupao, tako da i dalje je sve veoma nežno, treba da kažemo bez neke agresije to sve raditi, ali sam ja izuzetno zadovoljan, evo posle 6 dana rezultatom koji se vidi, tako da tačno se vidi, znači ovo mi je popunjeno i ovaj tu deo vidi se sada crno, znači nema više ona belina koja je bila na početku ovog klipa. Naime, pravit ću review i nakon par nedelja kada počne dlaka da otpada i nakon mesec dana kada bi trebala krene novi rast dlake, to ćete vidjeti sad na nastavku klipa. No evo drugari, prošlo je otprilike nekih 2 nedelje od kako sam uradio operaciju, tačno 14 dana je bilo sinoć i evo posle nekog kratkog vremenskog intervala mogu reći da sam jako zadovoljan kako je sam ishod operacije izašao. Naime, napred sve ove dlake prošle su one male krastice, više ih nema, tako da se primila sva dlaka koja je bila usađena. Ona sad vidite, pošto imam ostatak ove moje kose, se generalno ne vidi, ali se vidi ta linija koja je popunjena. Isto tako i sa druge strane, znači te dlakice sam primetio da kako su se primile, sada polako posle 2 nedelje počinju da ispadaju dlake i onda kreće da raste iz korena nova. Zna da se napravi bubuljice, na primjer kad dlaka ne probije kožu, meni je bila tu jedna, kako se zove, pre par dana i prođe sama od sebe. Pozadi je sve kako treba, tako da se apsolutno ne vidi nikakve ranice, nikakve krastice nisu ostale i ja sam jako zadovoljan. Tako da 2 nedelje posle, evo vidite otprilike kako izgleda, kako je popunjeno i tako. Biće to dobro, samo treba malo vremena da se namesti, da poraste i ja sam super zadovoljan. Javljamo se kad prođe još malo vremena. I evo, posle malo više, par dana više od mesec dana nakon transplantacije kose, ova stara dlaka koja je sada usađena, tačnije sad to što smo radili, polako je počela da opada, tako da su mi se, kao što vidite, rupe ponovo je vratile, ali otprilike za nekih nedelju, 2 dana bi trebalo ponovo ta mlada dlaka počne da raste. Tako da bi se ovo trebalo popuniti kroz neko vreme. Za sada, kao što vidite, ja puštam kosu, nisam se još išao, da mogu upravo da pokrijem te delove, ali kao što sam rekao, znači, one su polako počele da opadaju i onda bi trebalo za par nedelje da počnu da rastu nove i to je ta trajna dlaka koja bi trebalo da ostane. Ja sam sada zadovoljan, kažem, još uvek pokušavam da prikrijem ovo što se ćelavi, ali nadam se da uskoro neće biti potrebe za time. Evo, 3 meseca nakon moje presadnje kose, frizura mi sada izgleda otprilike ovako. Dosta sam zadovoljan rezultatima, popunili su se ovi delovi koji nedostaju. Shvatio sam da bi možda još mogao jednom da uradim ovaj predeo kose koji vidite malo još treba dlaka, ali što se ovo tiče, što smo sada zasadili, ja sam ekstremno zadovoljan. Iz meseca u mesec vidim sve bolje i bolje rezultate i jednostavno, da, sad već ima toliko kose da mogu da napravim frizuru i da pokrijem taj ćelavi region napred koji je ostao bez kose. Tako da pratit ću još situaciju, kažu da tek posle 6 meseci dolaze oni pravi rezultati kod presađivanja kose. I evo, posle 9 meseci, otprilike možete sad da vidite kako izgleda. Izuzetno lepo, izuzetno sam zadovoljan rezultatima, tako da mislim da ću raditi još jednu, čisto da dopunim malo delove koji mi tu u sredini nedostaju, jer kao što sam rekao, ja ćelavim u obliku potkovice, ali za sada ovaj prvi deo koji mi je pokrio zaliske je stvarno uradilo fantastičan posao. Podiglo mi je samopouzdanje, mislim da generalno dosta pristojnije izgledam nego pre kada nisam imao kosu, tako da je to stvarno bila jedna od najboljih odluka koje sam mogao da donesem. Tako da ja sam izuzetno zadovoljan, nadam se da su vam ove informacije bile korisne. Ukoliko imate pitanja, slobodno možete da se obratite doktoru Rašoviću, ostavit ću vam njegov link ili kontakt dole u opisu ovog videa, a mi se vidimo u nekoj sledećoj avanturi. Ćao!